Ib tsoom phooj ywg na, ntawm no yog peb muab yaj nqe kev cai na, nej tsis yog muab yaj nrog peb saib tau na. Nkauj los los no thiab, tsaus tsaus ntuj thiab pom tsis zoo sawv daws sab qhov tsev los ua peb saib na. Nag koj mus tsev cas los? Tsis nyob noj mov tso mus. Koj qhov tuaj txog na li. Koj neb tiv nas twg tuaj? Tag ntau. Yog muaj cov roj lauj lauj tag, muaj cov roj lauj pov tseg ko sub. Peb cov mov yaj sub noj tej no na, tsis na. Tab tom qe na. Kuv mas yog tus txawj nthe qai tshaj plaws, txawj nthe qai mas tuaj pom kuv nthe. Lub tim no kuv muab Nkauj Hli. Ntsia zoo ntawm no, kuv yog tus txawj nthe qai kawg, yog tus txawj, kuv mas yog tus thib ib los nyob rau peb lub zos na. Tshwm dej nyob pem no sub. Tsis muaj dej li. Hmoov tsis zoo li, ntuj los nag loj heev no ib tsoom phooj ywg na. Ntuj los nag ces ua tsis tau dab tsi li, haus dej nag na. Yog tom koj los? Puas rau cov npua koj tsis rau kuv lob qai haus na. Ua me nyuam yaus ci qe noj. Hauj lwm txom nyem npaum no tsoom phooj ywg na. Los nag npaum no na. Neb leej ib ke kib ib ke noj, ib ke kib ib ke noj ces ib chim ces. Meb sib sib kib khiav li khuv mam ib leeg tau. Nplas mas txhob haus cev li haus npias nkaus, haus npias nkaus xwb mas hais tsis qaug mas hais li mus lov tsev. Sib tsheb sib tshau qab qab rau tus tau, sib tsheb sib tshau qab qab rau tus qhov tau, xwb li muaj qe tus xwb, xwb li muaj cov mus ntuag rau khawb yaj cov khawb ywg, ntuag rau khawb txwv cov khawb pum, ntuag rau tom tus ntxwg tom pob mus tom tus, ntuag rau soob plaub Meb tuaj txug tes nag lug teeg txawv? Peb dhau tag hlo lug nag no yam. Meb saib ntuj dub dub ces meb ntshai nag lug hab.